Nunatsinni pissakilliortut, tassa ukiumut 75.000 koruunit ataallugit aningaasarsisartut amerlapput. Tassa uumaniarnissaq, nerisaqarnissaq, amigaatigisaqaat taakku ulluinnartigut. Tassunga tunngatillugu naalakkersuisoq Hans Enoksen pulaartigiumaarparput, Qanorooq pingasunngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni agguaqatigiissillugu aningaasakilliornerpaat Tasiilami Upernavimmi Qaanaamilu najugaqartuupput. Aningaasakilliornerpaallu agguaqatigiissillugu amerlanerussuteqartut tassaapput 20, 29-llu akornanni ukioqartut. Aningaasakilliornerpaat agguaqatigiissillugu ukiumut 76.000 koruunit ataallugit isertitaqarput. Nunatsinni innuttaasut agguaqatigiissillugu isertitarisartagaat 240.000 koruuniusoq. Taamalu isertitaqartut nunatsinni amerlanerpaartaat Tasiilamiipput Upernavimmi kiisalu Qaanaami. Nuna tamakkerlugu aningaasakilliornerpaat siorna 4 procentiupput, taakkunanilu ilaavoq 29-nik ukiulik Ole Nuku. Ole Nuku aningaasat tikilliornini pissutigalugu angerlarsimaffeqanngilaq ulluinnarnilu Kofoeds Skolemiittarluni. Palitsigorsuit killorlutik, pilattorlutik isikkulersorpagut orpitut. Siullermik siniffeqanngilanga, tassa arlaannik sumiiffissarsiniarsarisarpunga, ulluinnarni angerlarsimaffeqanngikkaluarlugu. Aningaasaateqannginnamilu nammineq ineqarsinnaagani qanigisami quiani sinissinnaatitaalerpoq. Assut ilunngunarpoq, ilungersunarpoq, kaannaqaaq, sumiiffissaqarnani, saaffissaqarnani sualuppoq. Erloqinarpoq. Ole Nuku imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuuvoq, aningaasaatini nerisassanut atornagit aanngajaarniutinut atortarpai. Tamannalu kinguneqarpoq. Tassa uumaniarnissaq, nerisaqarnissaq, amigaatigisaqaat taakku ulluinnartigut. Siorna taamani anisitaagami. Ole Nukup ukiumut isertitai 76.000 koruunit ataappai. Siornatigut suliffeqartarsimagaluarpoq. Ilinnialernissamut periarfissaqarsimagaluarpoq, angerlarsimaffeqannginninilu pissutigalugu sulineq ilinniagaqalernerluunniit ilungersunartarpoq. Taamaammat ukioq manna ilinnialernissaraluani taamaatippaa. Pissutigalugu sumiiffissaqannginnera ilungersunartorujussuugami. Nerisaqarnissara, atisassaqarnissara taakkua amigaatigigakkit iserfissamik kialaarfissamik amigaateqarama. Uannut sakkortulluni ilungersunarpallaalerami. Taamaalillunga atuarneqarnitsiinnarpara. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup ilanngutassiaq pillugu pulaartiginiaraluarparput, ullumikkullu pisinnaanani nalunaarpoq. Taamaattorli isumaginninnermut suliffeqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Charlotte Ludvigsen Tasiilami pissakilliortut pillugit ima oqarpoq. Soorunami kisitsisit taama annertutigisoq aliasunnarpoq. Kisianni allatut ajornaqaaq, taanna ilisimaarivarput, taakani suliffissaaleqineq annertoorujussuugami. Taamaattumik eqqummaariffigaarput aamma kommuniminngaanniit. Qanormi eqqummaariffigivarsi, qanormi iliuuseqassavisi? Ukiut kingullerni iliuuseqartorujussuuvugut, taakani suliffissaaleqisut ikiorniarlugit. Massakkut 17,9 procentiupput suliffissaaleqisugut. Tassa una ajornartorsiut annerpaajugami, suliffissanik pisariaqartitsipput, taavalu aamma ilinniaqqinnissamut taakani inuusuttorpassuit ingerlaqqinnissaat pisariaqavissorpoq. Taavami taakku ilinnialissappat qanoruna ikiortariallat? Tassami soorunami immaqa siullertut Tasiilami ilinniarfissaannik pilersitsinissaq taanna aqqutissaq siulliusinnaavoq. Ila inuusuttorpassuaqarami aamma ilinniarusukkaluarlutik immaqa illoqarfitsik qimakkusunngikkaat. Taamaattumik taakani nammineq najugarisami ilinniarsinnaaneq taanna periarfissaq ammaanneqarnissaa kissaatigaarput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Kisitsisit saqqummiunneqartut tassa Innuttaasut 4 procentii ukiumut 76.000 koruunit ataallugit aningaasarsiaqarput. Tamanna qanoq oqaasissaqarfigaajuk Naalakkersuisutut? Soorunami ajuusaarnarpoq taamatut assigiinngitsigisumik atugassaqartitsigatta aamma atugaqaratta, tassa pissarissaarnerusut taavalu pissakinnerusut akornanni qunneq alliartuinnartoq taanna arlaatigut akiorniartariaqarparput. Tassa naalakkersuinikkut taamaallaat taanna anigorsinnaanngilarput aamma inuit pineqartut namminneq annertuumik tassani peqataasariaqarput. Akissakitsup aamma ilanngutassiami takuarput soorlu ullumikkut inuuniarneq ilungersunarpoq, angerlarsimaffeqanngilaq, ilinniarsimanngilaq, suliffittaartaraluarpoq. Nunatsinni innuttaasut 4 procentii siorna 76.000 koruunit ataallugit ila isertitaqarput. Tamanna qanoq naalakkersuisutut allanngortissinnaaviuk? Tassa uanga kisimiillunga ersarissumik oqaatigissavara allanngortissinnaanngilara, naalakkersuisut, kommunit, minnerunngitsumillu aamma inuit taakku pineqartut peqataasariaqarput. Tassa ilinniarnikkut aammalu piumassuseqarnerunikkut. Tassami pisinnaatitaaffiit kisiisa aallaavigalugit ingerlaniassagaluarutta pisussaaffiillu inuiaqatigiinnut taamaallaat tunniuttaqattaarlugit taava ingerlaaseq taanna ilungersunartoq ingerlajuassaaq. Taamaammat aamma ilissimi naalakkersuisutut qanoq iliorsinnaavisi? Tassa sapinngisarput tamaat suliffissaaleqisut aammalu pissakinnerusut periarfissaat pitsanngorsarniarneqarput aamma assersuutigiinnarlugu ukioq manna Inatsisartut ataatsimiinneranni ilaatigut boligsikringimut tunngasut aaqqissuunneqarput, meeqqanut tapit qaffanneqarput, taamatullu aamma Majoriami ilinniartitaanerit annertuumik kommuni peqatigalugit qaffassarneqarput. Tassa sapinngisarput tamaat sunniutigisinnaasagut atorlugit. Taakkua aaqqissuussiniarsarivugut kisianni tassa oqaqqissaanga taava taamatut atuallit aamma peqataanerusariaqarput, piffissaq inuiaqatigiinnut tamaat tunniutiinnarnagu akiuussaaffeqarnerulertariaqarput. Qanoq peqataatissinnaavisigit ukua aningaasakilliortut? Tassa soorunami ilinniartitaaneq taanna annertusarneqartariaqarpoq. Oqaatigereerpara pisinnaatitaaffiit kisiisa atussagaluarutsigit taava pisussaaffittalersagit taakkua aamma taamatut atuallit pisussaaffeqarnerulertariaqarput, suliffissaaleqisut amerlapput. Qaqugu taava tamanna suliaq aallartissinnaava? Suliffissaaleqisut amerlapput akerlianilli avataaninngaanniit sulisussat tikeraartinneqarlugit. Taanna naapertuutinngilaq, suliffissaaleqisut kaammattorusussavakka aamma namminneq qanoq iliuuseqarneroqqullugit. Aasaanerani soorlu aalisakkerivinni allanilu sulisussat amigaatigineqartarput taamaakkaluartoq avataaninngaanniit tikeraartitsivugut. Ingerlaasut tamanna allanngussappat sakkortunerusumik immitsinnut pisussaaffilerluta ingerlasariaqalerpugut. Tassa pisussaaffeqarnerusariaqarput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa aaqqanermut qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq ilillu. Nuugaatsiap eqqaata aatsitassarsiorfittut misissuiffigineqarsinnaanera unitsinneqarallarpoq. Qaqqap sisoornissaanut suli aarlerinartoqarmat aatsitassanik ujarlerfigineqarsinnaanera unitsinneqartoq Naalakkersuisut nalunaaruteqarput. Suliffeqarfik Namminersortoq Nuugaatsiap eqqaani aatsitassanik ujarlernissamik qinnuteqarsimavoq, tamannalu tunngavigalugu isumannaallisaanermi naliliisoqarpoq ujarlerfigineqassanngitsoq. Kulturimut aningaasaliissutinik agguaaneq ukioq manna kingulleq pivoq. Aningaasallu 2,2 millioner koruunit kulturikkut suliniutinut assigiinngitsunut 28-nut agguaanneqarput. Kulturikkut suliniutinut, tassa filmiliornermik ingerlataqartunut, atuakkiornermut kulturimillu sulialinnut tunniunneqarput. Nunatsinni pinerluttunik isumaginnittoqarfik immikkut aningaasaliiffigineqassasoq Nunatta Folketingimut ilaasortaatitaasa kissaatigigaluarpaat. Danskilli naalakkersuisuiniit aningaasaliiffigineqanngillat. Kalaallit Folketingimut ilaasortaatitaat naak kissaaterpassuaqaraluartut isumaqatigiissut nunatsinni pinerluttunik isumaginnittoqarfimmut aningaasanik atugassanik ilaqanngilaq. Nunatsinni pinerluttunik isumaginnittoqarfiup pisortaa Naaja H. Nathanielsen Folketingimi aningaasaliinissamut isumaqatiginninniarnermi peqataasimanngilaq. Taamaattumillu tusaatissatut tigullugu. Taamaakkaluartoq isumaqatigiissut ajunngitsumik maluginiassaqartoq pisortaq isumaqarpoq. Danskit aningaasanut inatsisissaanni nunatsinni eqqartuussiveqarnermut ukiumut 10 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Neriuutigaalu aningaasat taakku nunatsinni sulisut ineriartortinneqarnissaannut sillimaniarnermullu ilaatigut atorneqarumaartut. Vi har i hvert fald sendt vores ønsker afsted, og Kissaatigut nassiunnikuuagut, tamatumanilu sulisut ilinniarnissaat ilinniaqqinnissaallu uagut pingaartipparput. Tamatuma aningaasaliiffigineqarnissaa neriuutigingaarparput. Nuugaatsiap Illorsuillu inui 170 missaanniittut nunaqarfimminnit qimagutitinneqaramik pigisatit tamaasa qimaannartariaqarsimavaat. Qimagutitinneqartut ilaasa ikiorneqarnertik amigarsoraat pisattalliallallu atortut tamakkerluinnarlugit taarserneqarsinnaanngitsut kommunip oqaatigaa. Una atura, una atura. Aaqa Jensen uinilu meeqqatillu marluk ajunaarnersuup kingorna Nuugaatsiamiit Uummannamut nuutsinneqarput. Kommunimiilli ikiorneqarnertik amigaraat. Uanga aallarteqqaarneraniilli ikiorneqarnerput ataatsimut isigissagukku ajorpoq. Ilaa ikiorluarneqartut, ilaa iluamik ikiorneqanngitsut. Meeqqama assii Nuugaatsiami assit. Aaqap uia aalisartuuvoq, Nuugaatsiamiikkallaramillu amigaateqaratik. Assersuutigalugu qamutaralaat aamma umiatsiaaqqat puukat marluk pigivaat, tassaarsuulli kingorna tamaasa annaallugit. Umiatsiarput puukat 600 taarsiivigineqarnissaa pillugu aperigaluaratta akineqarpugut akissaqaratik. Umiatsiaaqqap aappaannaa kommunimit tunniunneqarpoq. Aaqap uiatalu pigisaasa ilaat sillimmasarneqarsimagaluarput, sillimmasikkalli ajunaarnersuarmut attuumassutillit taarsiivigineqarsinnaanngillat. Aalisarnermulli aamma atortorpassuit allat kommunimit taarserneqarsinnaanngillat, tamannalu Aaqap eqqarsarnartoqartippaa. Sooruna taarsiivigineqarnissamut pineqareerluta ilaannakortumik tamakkiisumiunngitsoq taarsiisoqartariaqartoq. Nuutsinneqarsimasunik ikiorsiiniarneq Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasalersorneqartoq Qaasuitsup Kommunianit ataqatigiissaarneqarpoq. Nuutsinneqarsimasunillu ikiuiniarneq taarsiinissamik isumaqarani ikiorsiinermik isumaqartoq kommunimit erseqqissaatigineqarpoq. Uani oqariartuutigisariaqarpoq. Una taarsiiniarnerunngimmat kisianni ikiorsiiniarnerummat. Ikiorsiiniarnermi pingaarnerpaavoq annaasaqarsimasut pisattaminnik ulluinnarni ingerlariaqqinnissaat. Qaasuitsup Kommunia Namminersorlutillu Oqartussat ikiuiniarnerminni pisatsersuinissamut allanullu ikiorsiissutissanut malitassaqarput. Qimagutitinneqarsimasullu pisataat allallu atortui tamarluinnarmik taarserneqarsinnaanngillat. Taamaattumik uani ilaasa annaasarpassuit pisattat tamakkerlugit tunniussinnaanngilagut aamma taamaaliussagutta suliaq qaqugumorsuaq aamma naammassinavianngilaq. Nuutsinneqarsimasut ulluinnarni inuunerannik inuussutissarsiornerannillu ikiuiniarluni Qaasuitsup Kommunianiit nalunaarutigineqarpoq. Nuutsinneqarsimasullu siunissami namminneq pilersulernissaat anguniarneqartoq aamma kommunip oqaatigaa. Jerusalaat Israelimi illoqarfiit pingaarnersaatut USA-mit akuerineqarpoq. USA-lu maanna piareersarpoq aallartitaqarfini Jerusalaamut nuunniarlugu naak arlalinnik mianersoqqussutigineqarlunilu isumakuluutigineqaraluartoq. I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Jerusalaat Israelimi illoqarfiit pingaarnersaatut pisortatigoortumik akuerineqarnissaa piffissanngorpoq. Præsident Donald Trump præsidentip illorsuani The White House-imi taama oqarpoq. Amerikamiut aallartitaqarfiat Jerusalemiilertussaq eqqissinermut nersorinninniutaassasoq præsident oqarpoq. Trump taama oqarnermigut nunat Israelip eqqaaniittut naalakkersuisuisa aarlerisaarutaat akerlilerlugu iliorpoq. Jerusalaat Israelimi illoqarfiit pingaarnersaatut inissisimalernissaanik Trump ilimasaarisimanera nunarsuarmi siuttunit amerlasuunit paavimittaaq ullaap tungaani ernumanartutut oqaatigineqareerpoq. Frankrigimi rockimik nipilersortartoq ukiorpassuarni tusaamasaasoq Johnny Hallyday 74-inik ukioqarluni toquvoq. Hallyday franskit Elvisiattut taaneqartartoq nuutinik 100 millioninik tunisaqarsimavoq. Johnny Hallydayip atia nipaalu puiunngisaannassavagut, Frankrigip præsidentia oqarpoq. Johnny Hallyday puamigut kræfteqarnini toqqutigaa Frankrigilu tamakkerlugu ullumi aliasunneqarpoq. Taavalu naggasiutissatsinnut timersornikkut pissartanngorniuttoqaraangat kulturikkullu aaqqissuisoqaraangat Qaqortumi nuannariinnarlugu assiliisartup Ole Poulsenip assilisaa Qaqortup katersugaasiviani saqqummersinneqarput. Assilisat videoliarlu timersornikkut aaqqissueqataasartup eqqaamasaqarfigilluarpai. Una Ole Poulsenip 1992-imi assammik arsarluni Qaqortumi pissartanngorniuttoqartarallarmat videoliaa saqqummersitsinermi aliannaartitsilaavippoq. Tassa ilisarnarterpaaloqarpoq. Aamma alutornaqaat kingumut takoqqalaarlugit nuanneqaat. Timersornikkut aaqqissuisoqartillugu assilisat amerlapput. Takusinnaavakka assammik arsarteqartoq aamma isikkamik arsarteqarpoq. Tassa illoqarfik nuannernerpaaffimminni pigaangami taamatut GM-erfittut nuannersorujussuarmik inissimasarpoq. Timersornermi aaqqissuisoqartillugu kisimi Ole Poulsen assiliineq ajorpoq. Kulturikkut pisoqartilluguttaaq aamma assilivini uninngatinneq ajorpaa. Aamma makkua illoqarfiit qeqqani kalattoortut, suusut, nipilersortut. Tassa nuannersorujussuusarput aasaanerani taakkua aliikkutarilluarniartarparput. Assilisartup saqqummersitsisup arlaannik susoqartillugu akuujuartarnera maluginiarneqarpoq. Akuulaartorujussuusarput aaqqissuussanik sunut tamanut qujanartumik. Tassa taamaattoq inuit atorfissaqartipparput. Assit 60 missaanniipput. Ole Poulsenip assilisartakkani saqqummersikkusussimavai. Tassa Ole takutikkusukkamigit assilisarpassuamik ilai. Saaffiginninnikuuvoq, taava pilersaarujoornikuuvugut. Videoliaq 1992-imeersuusoq assilisat 2007-imiit ukioq manna ilanngullugu assilisaapput. Imminut ilisarisat amerlasussaapput. Assit ilai isiginnaarujuugassaapput. Inuttaat soorlu amerlagaangamik. Nuannerput. Alutorineqaqaaq aamma. Otto. Saqqummersitsineq ippassaq aallartippoq. Takuniaasussaaleqisoqanngilarlu. Immaqa sapaatip akunnerani isertartut, massakkut lavsæsoniugami. Sapaatip akunnerani isertartut ippassaq iserput. Inoqarujuuginnavippoq. Assut pisiarissavat, pisiariumassavat, oqassuutit assimi ilaagama uanga tassa. Tassa ilisarnarteqaqaaq, nuanneqaaq. Assit saqqummersinneqartut maaniippugut, siulliit 60-it ullut 14-it saqqummersinneqareerpata sinneri 40-t aamma saqqummersinneqassapput. Qanorooq naangajalerpoq, naannginnitsinnilu nunat allanut unammisartut tikilaassavagut. Nunani avannarlerni futsalimi unammisartut Norgemi ulluni makkunani unammisaqattaaleruttorput. Futsalimi nunatta allanut, nunanut allanut unammisartui Norgemi Nordic Cupimi siullermeerutaasumik Finlandimut ullumi unammipput. Unamminerlu 4-1-imik inerneqarluni, tassa kalaallit ajorsarlutik. Unamminermi ujaminnannissaq siunertaanngitsoq KAK-mi siulittaasup John Thorsenip oqaatigaa. Tassani tunngavilersuutigalugu unammisatik misilittagaqarluarmata, taamaakkaluartoq qularnanngitsumik nunatta arsaattartui ulluni tulliuttuni nuannaarutissisarumaaraatigut, siulittaasup oqaatigaa. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.